balay, sa atong itrabahuan, sa imong giskwelahan, sa mga estudyante nga dinhi, makita na atong ipuy-an, atong pag-Kristiyanos. Hindi naman siguro nakutag sa pagsahon sa ikahulugan, pumunha ito sa mga Kristiyanos, dugay naman na ibalo ni ini. Ibalik-balik mo na ito ni madabalik-balik natin malumog, pag-igumba, pag-respeto, ining tanan. Okay lang siguro na pinunduman mga kaigsunan. Usa sa itong pagpadayon ng Santos nga Misa, ato nga maayong ngadto sa Ginoo. Naunta, magkapadayon kita pag-alagad sa ating Ginoo, pakiguban sa Ginoo. Dili lang sulod ining Misa Regalio, dili lang sulod ining panahon sa Pasko mga kaigsunan, kundi matag-adlaw, matagudlo sa ato kinabuhi. Hinaot pa. Ato karong idaya nga atong pagtuo, nagatuwa ko sa Diyos ang mahal at magawang sa Mabubuhat sa ating Pilipinas. sa kita. Kita.